Ntawm no kuv lub npe hu ua Yeeb Pov los na. Kuv yuav tham txog me ntsis kev peb nyob rau ntuj qub qab lub teb chaws tim ub sawv daws hais tias muaj dab. Dab no no mas nws tsis yog ib tug dab nyob qhov twg tiag tiag. Tej zaum kuv muab ua zoo soj ntsuam los lawm hais tias tsis muaj los yeej muaj thiab. Kom hais tias ho muaj qhov tseeb npaum li cas es ho tuav kiag tau tus dab tes li ub li no kuj tsis tau pom muaj thiab. Tiam sis pom kiag ntawm qhov muag mas kuj tsis tau pom kiag hais tias tus dab zoo li cas thiab tuav kiag tau na. Tiam sis nyob rau xyoo 1967 ntawd ntag lauj, lub sij hawm ntawd kuv tseem yau thiab, kuv hnub nyoog los vaam li uas 9 xyoo ntawd, mas peb los nyob rau hauv Looj Ceeb mas ntawm uas lub tsev hoos hiam Looj Ceeb uas tom qab no lawv xaab ntawd na, ob lub cov me nyuam pob tsuas nyob rau sab tid ntawd, ces sawv daws faus faus cov toj ntxas rau ntawm qaum pob tsuas ntawd, ces zaj ntawd peb tseem, thaum peb los nyob ntawd mas tseem tsis tau muaj neeg los nyob rau zaj uas ntawm tshav npas ntawd thiab. Ces peb xub los nyob ntawd ces peb, kuv txiv peb los nyob rau hauv mas cov neeg nyob hauv Looj Ceeb hauv lawv yeej pom, peb thiaj li muaj nyuj xwb, lwm cov tsis tshua muaj nyuj lawm, peb thiaj li tshuav ib pab nyuag nyuj, muaj li 10 tus peb tso nyob rau ntawm nab ntawm uas cov lub tiaj ntawd, noj zaub saum ntawd, mus rau tom xav tha nis uas Looj Ceeb, xav tha nis tod. Ces peb pheej yug mus rau tom xav tha nis tod thiab los mus rau pem uas toj xeem Xaiv Phiab zos thiab, los mus rau zaj nyuag ntawd los mus no. Ces muaj ib hmo, muaj ib hmo ces kuv thiab ob peb tug me nyuam Hmoob Muas thiab, tus loj, tus me nyuam Hmoob Muas loj loj mas hu ua Ntaj, xyov lub npe hu cas kuv tsis nco lawm tab sis peb muab hu siav npe hu ua Ntaj Ntaj no. Ces muaj hmo ntawd ces peb tseem mus lawv cov nyuj ces peb caum cov nyuj tom uas xav tha nis Looj Ceeb tod los mus ces peb tsaws los mus txog tiag rau ntawm uas cov nyuj tsis mus rau tom xav tha nis tod, cov nyuj khiav los mus rau pem toj xeem Xaiv Phiab zos ces peb tsaws pem los. Ces los txawm txoj kev lav ntawd los txog ntawm cov neeg qaum pob tsuas ntawd ces cov nyuj ho tsis taug kev los rau nram uas no es los mus tom tsis kawm ntawv no cov nyuj cia li khiav hla kis qaum pob tsuas qhov nyuag ob lub me nyuam pob tsuas me ntawd nkag pem los tom no lawm. Ces peb raws cov nyuj ces hauv thaum ntawd mas zaj ntawd mas tsis pom quav nkais thiab, ntxhov thiab. Ces peb raws cov nyuj nkag hauv los rau ntawd ces los txog ntua ntawd ces muaj ib lub toj ntxas loj, lawv kab tias lawv nyuam qhuav faus tsis ntev. Mas lub sij hawm ntawd yus tseem yau tab sis tam sim no kuv muab soj ntsuam hais tias xyuas yog tias puas yog dab los tsis yog no mas kuv kuj paub tsis zoo. Tiam sis mas peb lawv cov nyuj mas hais lo lus tas na, thaum peb lawv mas peb tus maum nyuj uas coj kev ntawd mas hu ua Maum Liab no na. Ces Maum Liab no no mas yog tus maum nyuj uas coj kev ntawd tag nrho mas yog koj nthe tus ntawd, tus ntawd ua ntej twg lawm mas cov nyuj ua ib sob raws tus ntawd qab xwb os. Ces cov Hmoob Muas, yim Hmoob Muas ntawd tseem muaj uas ob tug maum nyuj thiab ib tug ntsuag heev nyuj txaij nrog peb cov ntawd ua ke. Ces peb tseem caum los mus txog ntawd ces peb nthe nthe los ces los txog kiag ntawd ntxhov ntxhov, peb los hauv ces yeej tsaus los, tsaus li yam li tam sim no lawm ntag na ho. Tawm nraud no ces tseem pom pom kev thiab. Peb raws cov nyuj los mus ces ob tug me nyuam Hmoob Muas thiab kuv thiab kuv tus kwv uas hu ua Es thiab peb plaub leeg ntawd, peb lawv peb raws cov nyuj tod los. Ces tus Hmoob Muas uas loj hu ua Ntaj no ntawd raws ntawd los thiab. Cas lawv faus lub toj ntxas rau ntawd, txoj kab nyuj, nyuj yeej los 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 kab du lug ntawd nrad lawm. Peb raws kiag cov nyuj los txog ntua ntawd, peb nthe nyuj tias, Maum Liab, pab Maum Liab no no ces Maum Liab coj kev ne, ces Maum Liab coj kiag cov ntawd los ntawd ces peb nthe ces ua cas peb ntsia na ib tug nthe nyuj ntawd peb nthe thiab, Maum Liab, pab, mus coj kev nrad Maum Liab no no ces cas peb nthe nthe, nthe nthe thiab, pab Maum Liab no no, nws tias pab Maum Liab no no thiab. Ces peb plaub tug ntawd ces peb sib luag zos kab ces peb muaj li 9 xyoo 10 xyoo ntawd, sib luag zos ntawd xwb. Ces peb ntsia no has ua cas nws nyob saum lub toj ntxas tib tug zaum, nyob saud zaum tib thooj saud nthe nthe nrog peb thiab, pheej lawv nyuj no thiab. xuas tes yoj li no nplawm no nyuj tag zog thiab kom nyuj txhob, ces lub tus los kiag ntawm ib dag no ntawm nws lub ntxa ntawd xwb na. Ces los kiag ntawd rau nrad lawm. Ces tus me nyuam Hmoob uas tus hluas loj loj uas tiav kiag me nyuam hluas nraug ntawd lawm, nws los kiag raws kiag cov nyuj los ntawd, peb ntsia ntsoov nws los kiag ntawd ces raws kiag tus cov nyuj los kiag ntawm txoj kab ntawd los ces dhau plaws ntawd nrad lawm. Ua cas plaub tug lawv qab ntawd peb ntsia kiag ces pom kiag ntawd lauj, tsis deb lauj. Kab hais tias nyaj muaj li uas 15 dag xwb ntag na. Ces peb pom kiag lawm ntag lauj, los puas yog 20 dag ntawd xwb, deb los 20 dag ze 15 dag xwb. Ces peb pom tseeb tseeb li ntawd lawm lauj, ces peb ntshai kiag peb tsis kam los ntag. Cas tsam no niag ntawd tseem nrog peb laws nyuj thiab yog twg twg yog dab tsi. Ces tus uas tiav hluas nraug ntawd es nws los kiag ntawm tus kwj ntxa ntawd ces nws ho tsis pom, dhau plaws lawm, nrog cov nyuj ces nthe cov nyuj, nws pheej lawv nrog cov nyuj thiab, nthe cov nyuj dhau plaws nrad lawm. Ces peb plaub tug lawv qab peb pom, peb tib teg lug kiag ntawd rov qab rau pem uas qaum pob tsuas ntawd, lug kiag rov mus rau pem qhov do pem, peb txais kiag no rau nram qhov hav qeej zoj zog nram no ces peb khiav kiag los txais nram no, ces cov nyuj nyob nram no. Peb los txog nrad nws cem cem peb tias, Nej ua cas tsis nrog kuv laws nyuj tsuag los nej tseem khiav mus twg thiab? Los tsis los hauv los ncaj rau na, nej tseem khiav mus puag pem rov qab los. Ces peb tham tias, Tau peb tsis los na, peb pom ib niag dab tsi nrog koj laws nyuj, peb laws nyuj thiab na. Tias, Nej cov nyuj ntawm koj txhob mus xyaum dag li ntawd koj. Peb plaub leeg hais tias, Tsis dag os, nyob saum toj ntxa peb pom zaum saud ntxa os. Peb laws nyuj mas nws nrog peb laws nyuj. Peb nthe li cas nws nthe li ntawd. Peb tias pais mus liab, nws tias pais mus liab no no thiab. Ces peb nthe ces nws nthe thiab ces peb ntsia pom qhav qhav, peb plaub tug no peb ntsia pom tseeb tseeb lawm. Peb thiaj tsis kam los. Es koj twb los ntawd cas koj puas pom mas? Txhob dag, yog muaj li nej hais kuv los ntawd kuv kuj pom. Ces kuv hais tias, peb hais tias muaj tiag tiag os, peb pom tiag tiag na. Nws mam li tig kiag rov qab ntshai, yog tig ntshai ces, Pab pab pab, txhob tham lawm, tsuj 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 no ces peb cia li ntaus nyuj ceev ceev ntawd los ces coj los kaw ces ntaus lawv cov mus tsev lawm. Mas qhov no mas kuv pom no mas, pom kiag no mas pom dab toj ntxas no mas kuv xav tias yog dab toj ntxas lawm, yog tsis yog dab toj ntxas no thiab yuav tsis nyob li ntawd thiab. Tus los kiag ntawd mas nws yuav tsis pom na, tus los kiag ntawd mas nws yuav tsum pom hais tias, yog neeg me nyuam yaus neeg es lawv los tuaj hem peb xwb no mas. Peb nthe nyuj li cas nws nthe li ntawd, peb nthe nrov npaum cas nws nthe nrov npaum ntawd. Tus loj uas tiav hluas nraug ntawd los kiag ntawd li ib dag no ntawm lub toj ntxas ntawd xwb, tus ntawd tsis pom li. Tsis thiab nws yeej tsis hnov nthe tsis pom tsis ua cas li. Peb cov plaub tug uas me peb lawv qab tod peb pom no ces tus no mas kuv xav tias tej zaum yog dab toj ntxas, tej zaum yog muaj tiag tiag. Peb Hmoob ib txwm nyob teb chaws ntuj qub qab mas yeej sawv daws yeej hnov hnov tham tham, tab sis mas kuv mas pom kiag ntawm qhov muag li ntawd, dab mas pom li ntawd na. Dhau li ntawd ib qho, nyob rau teb chaws no tej me tub me nyuam loj hlob teb chaws no mas lawv tsis paub hais tias zoo li cas na, tiam sis peb nyob peb teb chaws mas yog hais tias muaj dab no yeej muaj dab tiag tiag thiab. Muaj thaum kuv tus kwv uas yau kuv ntawd yuav xiam na, kuv txiv mas nyiam nyiam yug nyuj sib nraus thiab no na. Ces peb yug cov heev nyuj sib nraus. Kuv txiv yug tus heev nyuj sib nraus thiab ces kuv txiv tseem cab ntawd ces cab mus rau tom uas Nab Muas tod, mus hlais zaub nyuj tod. Ces mus txog rau tod, yuav los nram Xuam Xav uas nram uas nais phoo yug cuam nrad ces cab mus tso nrad, kuv txiv tso rau ntawm ntug kwj deg tim no. Ces tso tus heev nyuj thiab khi tim no ces kuv txiv tseem hla ntawd mus sab tid mus hlais cov mus txhov sab kwj deg sab tim ub tid lawm. Ces tso kuv tus kwv ntawd nyob ntawd. Ces yav cav vau no kuv tus kwv nyob saum yav cav, nws ntsia ib cev txaij hauv qab cav tuaj thab thab nws li no. Ces nws ntsia ntsia, Dab tsi ne? Nkaus lawm. Ib me ntsis rov qab cev tes txaij tuaj thab thab nws. Ces nws nthe nthe ces nws ntshai ces nws cia li khiav maub kis kaus kis kaus kis kaus kis kaus tsis nco niag heev nyuj nyob. Ces muab niag heev nyuj tso ntawd noj zaub ntawd kom nws saib. Nws cia li maub kis kaus kis kaus kaus mus txog tias kuv txiv, kuv txiv ceeb kuv txiv tias, Koj tua tsi no? Kuv kom saib heev nyuj tid ne. Koj tua tsi, yeej nyuj mus nrad mus sib nraus. Tsis tau luag txiv, ib niag dab tsi nyob qab cav cev cev tes tuaj zes kuv. Ces kuv txiv tias, Txhob mas dag li me tub, tiag tiag hos. wb mus saib ne. Mus txog kuv txiv mus txiav lub lub tsis pom dab tsi. Ces tau muaj ib xyoos ntau ces kuv tus kwv ntawd tuag os. Ces thiaj li kuv thiaj xav tias muaj dab thiab. Ho lub sij hawm uas kuv loj kiag tiav hluas nraug kiag na, loj kiag tiav hluas nraug, peb los nyob rau ntawm zos Liaj Qhua ntawd, kuv mus yos hluas nkauj na, ces tom zos Hmoob Thoj, zos Hmoob Thoj mas nyob sab tod, kuv taug sab tom no mus tom zos Hmoob Thoj. Ces muaj ib txoj kev los pem Xeev Kaj pem los ncaj nraim phua plawv ntawd, ntug zos ntawd, mus rau nram kwj deg ces txam hla tid ces tuaj rau tim zos Nab Pus lawm. Ces kuv tseem nqa lub teeb nyem kuv ib leeg xwb, kuv khiav khiav tuaj mus ces kuv tias yuav mus tham hluas nkauj tom Hmoob Thoj, kuv txog ntua ntawd ces txoj kev, ob txoj kev, txoj kev los sib tshuam kiag li no, tshuam kiag li no ua tus khaub lig no na. Tshuam kiag ua tus khaub lig no ces kuv taug kiag txoj tom no mus ces txog ntua ntawd kuv hnov nrov voog li uas ib tug neeg hla plaws pem los thiab tab sis mas tsis muaj dab tsi. Ua cas kuv lub teeb nyem kuv taws no los mus ntawd dawb paug li, cia li tuag kiag li uas nws muab pov nkaus lawm. Kuv tias npab yog dab tsi ne, kuv muab yoj ceev yoj ceev, zoo li nws dhau plaws ces cia rov qab cig plaws. Kuv ntsia ntawd nyem kiag rau ub rau no tsis taug kev tej ntawd pem tej nram tej du lug tsis pom dab tsi li. Thiaj li xav tias tsaus ntuj no tej zaum ntshe lawv taug kev los mus thiab yus los mus sib ntsib sib phoom kiag ntawd ces lawv pom yus lub teeb xwb, mas qhov ntawd kuv pom muaj ib zaug thiab ntawd thiab xwb os. Dab na, ho txog dab mas pom mas pom li ntawd, kuv lub neej kiag kuv pom xwb os. Ho yog kom pom ib tug dab nyob qhov twg es kuv tuav kiag tau ntes tau poj ntxoog li ub li no mas li no tej laus hais dab ub dab no ntawd mas kuv kuj tsis tau pom.